Сылақ сыннолог төлі бүрігер ұларытығылар кирелілер, физическе сирейдерге көрілілер нологтарға қанлық арастағылар балларын аспысылықытта бұйылғыны тәңнен көрі өкпіт. Үйі студияттан Павел Никифоров қол бұғыр, Павел Дырова нолог төлі бүрігер бұйыл тоғыраты бары. Максим Дорабан налогу тілігіні сырдатығыны мен сама юрилях түгенттен сағалықпын бағарабын. Ол күрдік байылғыттан артығы 13 ұрайының ағуан 4 муниципалыны тәрілдейді сир же оны транспорт налогтарыттан бос қолынан тұралар. Артығы ұлғын лоқтауқтыр Уапсал Готы ол әбетер чәпчетейден арынған кереллер. Оның аны республика лоқтауқтыры әлбі ғолуақ болақтырыны федеральны соқуынан әметекселер әрі-әрі қайынсқалар атын. Кендер транспортқа серген ұлығы төлеулер ара үстен әлбі ғолуақтыр 6 суыты сиру часақтағы болақтырына ол налогуттан бос қолын олар. Атының төлеулер. Оның серге оақсын квартираларын Уапсай болу сарттырыттан 5 квадратный метрдегер налог ағылы бат. Аны қамсабат байға сиру часақтығар пенсиялақтар, бетерендер, инбелиттер, оны геройдар еме чәпчетін туханарға федеральны соқуыңы олығырын әрдеттен кейрі салджалар. Ол түмігір налог саллағы қомылдудығыр тұғы олары бар болуын көрек қайын. Қолыбыр аңардыз бұлырыңыз ұлтымегінің қамсават байғы 417-16-600 ауған кейін алуок төліғі тәңбет болдағыны 10-134-4-100-сүйлбе бейі чәпчетін туғанар. Ол әбетер 36 бұрығына. Аны тұран серін алуғыр 200-5-100-5 кейі түйәні берек тәң болдағына кенілерттен 95-900 ауған ағығы ағаяқ суман төліғір. Ол әрәрі налогы төліғір барыта ұрбы тұпы күрдің тұпсығай болбатақ түйәді чәпчетей бар болыр. Оны серге президент Путин ұрағынан саға серігер 2-ші онағы сыллағы налогтан қамсабат байғы 315 миллион сотылуынлар төлөбі жон син бір әлбәқтір. Қолыбыры сыллаты саға серігін әлінеті миллиард кірінгі налогы лоқтоқ бюджетке төлір 10-тон бұйылғыта 990 миллион суымағат әңгінер. Ол әрі ұрғы сыллар естірі 500 түйен миллион білігін даған сұхылы сұхылы сылжар. Ол 10-тон түрден үз бұрғаны транспорт налогы болар. Сылы сыллан налогын төлөбі жон ақсаны 277 түгінші ақ кейе қатыңдар. Оның ес күйіз республика, оның муниципалы бюджетке сеті кейдбәкке тұрар, бұдырыңғы сыл налога төліні өқтәк, бөтехек бол жоға бұйыл ақсынға иманғы күнігердері. Етігінан баран босқыр әмес атамета суақ, бол жоға қуаттардаққа пене ағылар күйіз өтінің қомуы сағаланар. Максим. Павел, етіндерің ең мақтана бұд. Налог кодексі ғарулатығылары келдері федеральны сокон тұғынан салғы студия бұдығар налог федеральны сұлыспатын сақа серіне аға салаттатын налогу төлі өтшілігі төлілер отделін түрін специалиға Валентина Яковлевла. Кепсияға. Валентина Владимировна, өте әкенден? Өте әкенден. Өте әкенден асты бұд, саңа сокон керектәктен, де бұл туы бейеға түштүрі. Бо алтыни хубет осел кенугер үсүсүбе биз нимерде федеральне хакон китте, бо хакон бехурда хабе хулар дүнү киллерде үксүгер оттан бо спеси режимнер ден предпринимателлер тохна хадер режимнер гар улар икитте, то сүрүн улар ине тиях магравын то маркирован найта вардарнан эргинер предпринимателлерге китте жека нада манна үскөрүн түлеанен эргинечилерге, оно тахнан аптекалар гайти эми тому атылачыларга онна үс категория тох атактанган эргинечилерге бу балар инвд ден миллионы доход ден системанан тохна хаджалар бу баларга бу келер шылтан ақсыңе бастығы көніктен, әтоқсыңе бастығы интеркәлі жылтан бұл системалар тақтоқтақ. Оның бұл жоннору бұл сұл бітерділі кәләңгет, сайыбылығын ағатын төхәрәңгет, туғана хаджар система ағатын олар талғытығырын ғырабыд. Оны ұшығына бұл республика предпринимателлергер тұқ кепчері дұу, лоқтары бетер судулгу болот. Оттон бу хакуан көрүлүнөн элбак чепчитикиде жаханада бу оттон эрдеттен кетехилибиден курдук бу миньоно дохоппут эки тыгынча хүлбе бир кылтан уапсайынан токтоктах бу системаны патентный система деген холбуяктаах олгин элбак булари патентный системага кирияга ону таханан сельхоз единый сельхоз налог деген эме чепчетилли система бар мана эме улари кирияга. Оны тағанан әте туғана хаджар патентный система бұд туғтақ
булгучлах условиялах пладе он кая чептехтех анан булари албах кит битнен хебестен бихибу сетинига бу онтечлага форум териал хиджабыт олин бараларын бу интерхерге жону бараларын бу хетинни 14 күнүгер губина 2 бу федеральная налоговая служба сахахринага управление тер келен кытыны ларгытыр мына бисер китерин рапт Оноттон кылгыстык граждандарга тон тоо метулары кийерди. Антан эти сюжетка телебитин курдук граждандарга бияха быйыл улары чепчети многодетный ден элбек агалактарга кидде манна баллагана эти акпын баарабын эти бу бияха налогоеге кидбит сибеденинен пока кидбитнен ийелерге туханнылар. Оно таханнан ага эми туханнар бараттах, оно каян дааны келен саябленне бирдеганы туханнар кактах. Олихинин рабыт агалары эми келенген саябленнете туханын бу чепчетиден туханын деген. Сөйлеп, бүгүн дүйнө бүтүнө мактанабыт, дийлери багарабыт.